Bula, ni bula, vinaka na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Sa oti qo na 8 ena 15 na miniti ena siga Vakaraubuka mai Viti. Vei keitou qo i Hawaii, sa oti qo na 10 ena 16 na miniti ena bogi ni Siga Lotulevu. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa oqo ni Talanoa with Doctor T. Nuitaka ni o ni bulabula tiko na vanua ga cava ga o ni vakarogo tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Oqo na vula ivakavakada se na vula o Seviteba, na noda vula ni noda gade tiko ki na vanua vakaturaga o Serua. Vakatulou tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua o Serua. Vakabula tale tiko ga, vakatulou tiko ena yanuyanu turaga o Serua. Au nuitaka ni vakarogo tiko mai na lewe ni vanua ena yanuyanu o Serua. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena vanua o Serua. Eda marautaka ni vica na noda vulagi era sa ra mai veitalanoa oti tiko ena ivatavata oqo. Ena levu tale sa ra tuvani tiko me ra na veitalanoa ena siga ni mataka me yacova na Siga Tabu kei na macawa ka tu mai. E vo tale tiko e rua tale na macawa ni noda veitalanoa kei ira na wekada mai Serua. Au vakavinavinaka ni yakavi nikua e tiko maliwai keda oqo e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi iTaukei, mai sema tiko o koya na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Rairai sa na daumaka meda na vakabula sara oqo vei koya. Cola Vina, Cola Dravi, Taitusi Dradra. Vinaka, vinaka, cola vina, cola vina tau. Via taura na gauna oqo meu vakabula tiko yani kina vei keda kece sara na sema tiko mai na vatavata ni veitalanoa vinaka oqo. Au vakabula sara tiko kina veikoro vakaturaga, kei na veikorokoro kece sara. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti. Ka vinaka nikua au vakabula tiko yani vei kemuni. Qu vakacola tale koto ga vei kemudou na lequ mai na yasana o Serua. Vinaka nikua qu vakacola tale tadra ga vei kemudou. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara tau, vinaka na nomu solia tu nomu gauna na yakavi vinaka nikua, me daru mai veitalanoa. Au kila ni tu tale beka so na itavi mo qarava, keitou marautaka ni o ni ciqoma na neitou kerekere malumalumu, mo gole mai me daru mai veitalanoa, mai veiwasei, mai talanoa tu mada ena ivatavata oqo me da veikilai vinaka ka da rogoca tale ga eso na itavi o qarava tiko. Kau marautaka tale ga ni o matataki ira tiko na itabagone, tabagone kei Serua. Kila ni daru veitalanoa tiko ni se bera ni daru sema yani qo, ena totoka ni rabailevu vei ira na vulagi era gole mai na ivatavata qo. E marautaki ni tiko tale ga na galala vei kemuni na itabagone, mo ni gole tale ga mai. Da mai veitalanoa, ni soli vakasama tale ga, so tale ga na ka o ni na wasea, era na vuli tale ga kina o ira na qase cake. Vinaka, vinaka vakalevu sara, tau na nomu gole mai na yakavi nikua, ia me vaka ga na kena ivalavala ena noda dau veitalanoa vakawa iTaukei, rairai daumaka me da veikilai vinaka mada, kerea mada ni o vakamacalataki kemuni, na nomuni koro, na nomuni koro ni vasu, na nomu vuli kei na vanua o cakacaka tiko kina ena gauna oqo. Vinaka vakalevu tau. Vinaka, vinaka vakalevu tau, Doctor T. Se bera ga niu na vakamacalataki au, matai au na via taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na vuku ni program. Bau wili tale tu ga kina na madigi me keimami veitavi tale tu ga kina na tabagone. Dina ni keimami dau raici ira tu ga na itabaqase era na matua cake. Era dau vakaitavi vakalevu ena mataqali veitalanoa oqo. Io na yakavi vinaka nikua, au via taura tiko na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni kina vakalevu. Vinaka, na yacaqu ga o Taitusi Rasoki Dradra. Au cavutu mai na yasana vakaturaga o Serua, ena loma ni tikina o Serua, ena yavusa o Burenitu, na kena mataqali o Vunimoli, na kena tokatoka o Matadriu, na loma ni koro Serua Yanuyanu, na noqu kau ga na Vesi, na noqu manumanu na Qio, na noqu ika ga na Kuita. Dau kilai tu mai neitou yasana na Sulua. Au vasu tale ga ki na yanuyanu vakaturaga o Serua, ena loma ni yavusa o Nui Korolevu, na kena mataqali o Ralevu, na kena totoka o Vuniqaro. Io, noqu vale, noqu tubutubu turaga, Ananias Tavaga, o koya tale ga e Tui Ralevu tiko ni wasewase o Serua, noqu tubutubu marama o Ani Tavaga, keitou le lima na veitacini, e au na kena ikarua e cake. Na noqu vuli ga, au a vuli mai ena koronivuli o Ratu Latenara Primary School ena yabaki 2001 ki na 2008. Na gauna ni high school, au a lai vuli sara ena Tailevu North College ena 2009. Au toki sara yani ena 2010 Form 4 i Silas Central. Au a qai mai vakaotia tale na noqu vuli i Ratu Latenara College na 2011 kei na 2013. Io, vei sa bau dua na tosotoso dredre na gauna ni vuli. Vei au mada, au dau vei ira na dau vadrei cake vakalevu i neitou vale na dau lai vuli. Kila vinaka qori o ratou kece ni sere ni yani, au sa bau dua na tamata vadrei cake dina na dau lai vuli. Dau bese na lai vuli na gauna se qai ka lailai mai kina. Oti ya tau au a qai gole i na University ni Ceva. Au lai tekivu foundation na 2014. Au qai lai vakaotia na noqu vuli na University tale ni Ceva, au lai toso kina, au lai cakava kina noqu Bachelor of Arts in Marine Management. Ya mai na 2015 ki na 2019. Au qai mai tauri vola tiko na ka 19 ni March ni yabaki 2020. Na noqu cakacaka ga, levu na vanua au cakacaka mai kina i turaga, i marama tau. Au a cakacaka gauna au vuli tiko kina i USP, au sa tekivu dau cakacaka tiko mai kina. Matai ni noqu cakacaka, au a cakacaka tu vei iratou na Ministry of Education. Qo na nodra kena dau makataki tu na nodra pepa ni vuli ira na veitarogi lelevu, na Form 6 kei na Form 7. Au a veitavi tu ena kena caka na makataki ni Form 6 ena 2015. Oti au toki sara yani na 2017. Au se vuli tu ga, qai dua na dredre lako curumi na loma ni vuvale. Na 2017 au a mani biubiu kina, au tu ga mai na koro. Au a lai vuli, au sa 200 level. Karua ni yabaki USP ya na noqu vulica tiko na ka ni marine, na ka ni veika bula e waitui. Gauna au gole lesu tale kina i vale ya, keirau qai lai tekivutaki noqu tubutubu turaga na dua na bisinisi lailai ga i vale. Na bisinisi oqo na kauti ira na saravanua. Yacana voli na Daily Tour, na Daily Tour. Io, vei vale, yacana tiko mai Viti tu i vale, na yaca ni tour ya na Knox Tour. Kevaka na veimataqali tour keitou dau kauti iratou kina na saravanua. Na diving, snorkeling, na fishing, dua kena mataqali na fish drive, dua tale kena mataqali na sunset cruise, na mangrove tour. Dua na bisinisi lailai keitou a mai tekivutaka vale na 2017, yacova sara ga ni mai sogo kina na border na yabaki sa oti. Na 2020, na Maji. 2017 tale ga au a sema kina vei iratou na Project Abroad i Pacific Harbour. Au a tiko ena Shark Conservation Department. Keitou dau lai tag taki qio. Sega ni mai qio wale ga, keitou lai dau tag taki, keitou dau siwava. Keitou dau tag taki ira tale ga na manumanu era sa tekivu lailai mai, me vaka na vonu, na kawakawa. Keitou sa dau tag taki iratou tale ga ya. Na loma vata ga ni soqosoqo vua na Project Abroad, keitou mani caka yaloyalo kina vakalailai i Serua ni Yano. So na yaloyalo mai Jamani, Germany. So na yaloyalo mai Germany mai caka sara yani qo i Seroni. Ia na so na vanua vakalokova. Ena 2019, au a qai mai curu ena dua na soqosoqo taudaku mai na matanitu, e. Au a tekivu kina. Au a lai internship program ga kina vei Marine Ecology and Ecotour. Na kena iliuliu ga o Helen Sykes, dua na marama ni Igiladi. Kei nona, kena turaga na watina, na turaga ni Scotland. Levu tale ga na vanua au butuka kina, levu na vanua au vasikova. Keitou dau qarava ga vakalevu na marine survey. Dua vei ira na technique keitou dau vakayagataka kina na reef check. Keitou dau reef check, na coral monitoring. Na coral monitoring kei na reef check qo e sega ni recognize taki wale ga i Viti. Na kena data e matataki Viti sara ga ena loma ni wasa Pasifika, ena vuravura sara. Keitou a reef check kina i Serua, i Beqa, ina yatu i Yasawa, bau wili tale tu ga kina o Taveuni. Na so na vanua keitou lai vanunuva. Dua tale ga na cakacaka au lai vulica kea na Environmental Impact Assessment, na EIA. Na kena dau qaravi na EIA. Ia bau dua na vanua au bau vulica vinaka sara ga kina na kena dau qaravi na EIA. Oti ya na, oti mai vei Marine Ecology, au se tiko ga vei Marine Ecology, au sa tekivu rika tale na veitabana tale. Veitabana ni veiqaravi vata, ka vakauasivi ga na kena maroroi taqomaki tiko na iyaubula e waitui. Na noda iyaubula e waitui. Au a mani rika kina vei dua tale na soqosoqo taudaku mai na matanitu, na yacana na Fiji Locally Managed Marine Area. Kena vakaleleka ga na FLMMA. Au gole kina i kea, au lai taura na kea na itutu va research assistant. Au a siko vanua kina, voleka ni vica na yasana ena noda loma ni vanua o Viti au a butuka, na kena veikorokoro. Gole i Bua, Bua na kena, Bua ena koro Namalata, o Natokalau, Nasasaibua, o Waisa, Nadivakarua. Na loma ni yasana o Cakaudrove au bau lai sikovi iratou tu kina i Malake, Korotasere, Koronatoga, Tawake, o Nagasauva, o Vatu, se levu sara ga na koro au a bau gole tu kina. Kevaka e wiliki na via 153 na koro au qarava kina na vakadidike oya. Na loma ni yasana o Ba, o Ra, Lomaiviti, Tailevu, o Rewa, wili tale ga kina o Nadroga, vaka tale ga kina na noqu yasana o Serua. Sa qai vo sara ga meu qai goleva kina na yasana o Lau kei na yasana o Kadavu, au qai kaloucani, sega ni noqu na badigi meu a sikovi iratou na veiyasana. Bau levu dina sara na veikorokoro au a sikova na gauna ya. Oti sara ga ya tau au qai suka tale mai, mai apply taka dua na position ena Pacific Blue Foundation. Qo dua na soqosoqo taudaku mai na matanitu. Na kena headquarter tiko sara mai California. I ke i Viti keitou via le lima ga na staff keitou tiko qo i Viti. Kena vo kece ni staff era tu kece ena veiyasai vuravura. Ni taura kina i kea dua na itutu na community engagement officer. E via vica toka na kena veitabana veiqaravi voli kina na Pacific Blue Foundation. E dua vei ira rogo levu, veiqaravi kina na Roko Sau mai Totoya. Vakatokai na initiative oya na Lau Seascape Initiative. Neitou initiative o keitou na Beqa Lagoon Initiative. Keitou veiqaravi vakatabakidua ena kei vei Beqa kei na yanuyanu o Yanuca. 10 na kena koro keitou veiqaravi voli kina. Dua tale na kena initiative ena loma ni Pacific Blue Foundation na Veitauwaqa initiative. Sa mai yaco koso tu na initiative ya ni kena coordinator se gole tale tu ga ni sa na dua ni overseas. Oya na tukutuku vakacaca au a vakalakova mai ena noqu vakacakacaka, na noqu taura na noqu ivola, au ni cakacakataki au tu yani kina vakamalua. Ena loma ni koro mada ga tau. Au a cakacaka so tale ga na itavi mai na koro bau soli tu vei au. Loma ni koro, na kena lotu, na lotu e Sale, au a bau liuliu tu ni mataveitokani. Ena tabacakacaka o Serua. Vitu na kena tabacakacaka. Tekivu i Nabia, Galoa, lako sobu sara yani me yacova i Korovisilou. Na loma ni youth, au a taura tiko na itutu vakavunivola ni youth. Keitou a veidigitaki va youth ena vuku ni vunivola, ko na kena veivolataki, caka na kena veitalanoa, na kena veikatuba me rawati yani kina veivakatorocaketaki, koya ko digitaki kina me keitou mani digitaki kina mai na koro me taura baleta na kena rawarawa na caka na email, na cava so. Me lodre yani na veivakatorocaketaki, na kena rawarawa na kena veitalanoataki, na veivakatorocaketaki me qarava na youth. Sa koya beka tau na tukutuku vakalekaleka sara. Me baleta na noqu cakacaka, vanua au vakalakova. Totoka. Veika au rawata. Sa vinaka, vinaka vakalevu tau. Au vakarogo toka na veikorokoro lakova, e? Na veiyasana. Au sa wawa toka vaqo. Isa, sa cavuta toka na veiyasana kece qo, sa vo tiko o Kadavu. Au sa mani via taroga yani, e cava na vuna o sega ni gole kina i Kadavu. Ia, o rairai na qai gole kina vakamalua, e? Donu, donu. Isa, donu beka na siga ke cawiri yani na qai lai butu ki Kadavu, ke tiko beka so na ituvatuva me muri. Caka program beka, e? Se lesilesi vakacakacaka. Io, o ratou kece na koro ya tau ya na noqu cakacaka sara ga i Veikauwavuki tu. Lai nunuva na kedra iqoliqoli. Au lai bulataka vale na nodra bula. Au lai raica na nodra irairai ni veimaliwai. Levu na ka au lai raica mai ka e vakauqeti au. Dou qai mositi au niu raica tale tu mai na noqu koro, noqu yasana, qai via bera tu vakalailai. Na kena so mada na koro mai Cakaudrove, na kena turaga ni koro era keimami taba vata sara tu ga, era na matani tikina. Keimami taba vata. Io, ena veikorokoro, levu na veikorokoro qo na kena turaga ni koro era sa tabaqase. Sa. E, sa totoka sara ga, au marautaka vakalevu na itavi o lakova, o lai vakaitavi kina, vakauasivi na veika me baleta na iyaubula ena loma ni waitui, e? E sa dua nomu gagadre voli ga tau me o na lai cakacaka ena dua na vanua vaqo, se a cava tu mada nomu tatadra na gauna o se tubu cake tiko mai kina nomu cauravou lailai, mo lai cava nomu lai vuli na koronivuli, vakataki qo nomu lai vuli Sila, vakabula tiko vei ira kece na vuli oti mai Sila Secondary, ratou tale ga mai Sila Central, o Ratu Latianara College, vakabula tale tiko ga vei ira na gonevuli Tailevu North College, e? Au kila ni so vei ira era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Vakavinavinaka yani dua vei ira na nomuni itokani mai na koronivuli qo e mai veitalanoa tiko vata kei keda na yakavi vinaka nikua. Ia tau, na cava e dua nomu tatadra tu nomu tubu cake mai me nomu cakacaka? Ia, vinaka tau, au mai vale, neitou vuvale keitou rawa ka ga mai waitui. Au qai bula cake mai, au sa bula tiko mai na bula ni tiko e waitui. E via lasa vale na kena italanoa noqu gole mai na University ni Ceva. Baleta au a via veisautaka na noqu program. Au a gole mai na University ni Ceva, keirau a gole vata mai kei dua na tavalequ. Ia mai na koro, kilai tiko mai na koro ni na mai taura dua na program na BCom, na Bachelor of Commerce in Hotel Management. Na program ya keimami, keitou mada vakavuvale, keitou a nanamaki kece mai kina me mai tara na University ni Ceva. Na gauna keirau a yaco mai kina kei tavalequ, o tavalequ sa na gauna ya e yabaki tolu tiko kina na University ni Ceva, na yacana o Vili Vunivi. O koya gauna qo cakacaka tiko ena RDF. Keirau qai mai cakava vata na noqu lai register vei na program cava meu lai gole kina, meu lai curu kina. Na gauna sara ga keirau lako kina, keirau qai taura na calendar book, tiko kece i loma na program kece e tiko i USP. Keirau sa qai dolava, keirau dolava ga vaqo. Matai sara ni program keirau raica kina na Bachelor of Arts in Marine Management. Oti ya keirau veitalanoa kina, au sa kaya sara ni, io, biuta yani qori. Au sa via duavata sara ga vei au qori baleta ni bula tu ga mai kina, au kila na veika bula e waitui, na kena sasalu, na veimataqali lasi. Au qai tubu cake mai, au qai lai vulica tu i USP, au sa kila vinaka toka na veika kece baleta na waitui. Au qai lai vakararamataki sara, au qai lai vakatitobutaki sara na noqu rai na gauna au lai vuli kina i USP. Sa noqu tatadra beka tu ga, io, sa tubutubu beka ni Kalou tau vei au meu lako curuma na cakacaka qo, na kena maroroi taqomaki na noda iyaubula i waitui. Io. Ia na sara ga totoka. Au raica dua na ivakaraitaki vinaka qo tau, e, ni o cauravou gone, o gone ga mai Serua, ka o vakaitavitaki kina qo ena yaga tale na nomu vanua, e. Dina ni o sa labutuka mai na 153 na veikorokoro e Viti, totoka dina, e, raica qo, o sa lai butuka mai na veivanua qo, e so mada ga vei ira na vakarorogo tiko beka mai qo, e so na koro cavuta mai ya vei iratou mai Bua, e so se bera mada ga ni ra butuka mai. O raica qo dua na tamani kalougata levu, e, tau, na nomu digidigi sa rawa mo butu vanua tale ga kina ka vakarabailevutaka na nomu kila ka. E, totoka vakaoti. Ia, vei dua tale noqu taro ni se bera ni daru lesu tale mai, totoka dina na ulutaga ni nomu cakacaka. O mani o cavuta tiko mai ya na project abroad, e? Ka o dau cakava tiko kina na kena dau makataki se me dau soli beka na tag, e, ena vonu, na kawakawa vata kei na qio. Talanoataka mada ni o sa nunu tu e wai kei ira na manumanu qo, levu vei keda da, au mada ga au sarava ga na yaloyalo. Sa dede sara noqu se butuki Kadavu mai, se bera mada ga niu raica e dua na qio mai noqu walewale na koro. Vakamacalataka mada mai, e caka vakacava na cakacaka ya ena nomuni dau makataka na manumanu era tu e waitui, tau? Ia, vinaka tau, na shark tagging, keitou dau siwata na qio. Dau biu ga na long line, qai siwavi na qio, e. Keitou dau biuta tu me, keitou, ia tau, e lelevu ga qo, e lelevu ga era veitavi tiko na cakacaka qo, era mai Senadua. Era na yabaki 18 ki na yabaki 25. Na vanua o Europe. Dau levu vei ira era dau gole mai era na vanua o Europe. Jamani, Lodoni, Spain, veimataqali, veimatanitu era gole tu mai kina. Io, era gole mai vakavolunteer. Era gole mai vakavolunteer, era dau sauma na nodra mai tiko. Ena nodra mai tiko ya, e dau soli tale ga kina vei ira eso na vuli, so na certificate, koya era mai sauma kina na nodra mai tiko e Viti, na nodra volunteer. Era dau va certificate na nodra gole lesu tale. Keitou dau qoliva na, dau siwata na qio. Biu ga na kena long line, na veimataqali qio ga keimami, keitou dau siwata na hammerhead, na white tip, black tip. Kena veimataqali. Dau vakarerevaki, keitou dau marautaka sara vakalevu kevaka keitou toboka dua na tiger shark. Keitou dau marau, era dau marau na kaivalagi era raica ni tobo dua na tiger shark. Io, keitou dau toboka, oti ya sa dau qai lako vua dua na icula ina nona fin, ko tiko sara ga i dakuna i cake, matei sara ga ni nona. Dau qai lako i kea na icula. Gauna ga sa lako kina na icula, sa record-taki na, sa na vanaba tu na qio, nona qai cici tu i wasawasa ya sa laurai tiko na nona naba. Ni sa tag-taki tu. Io, qai lai toboka, lai siwata tale mai dua tale na vanua, qai lai toboka na trace-taki yani na vanua na qio toboka. Ia na qio na vonu e via duatani vale ni talanoa ni vonu. Ia, na vonu, talanoa mada tau, vakacava na vonu? Na vonu na kena sau ni GPS o koya e via soli vale. Koya e dua na sau ni GPS, dua na sau ni pini lele ko dau biu loma ni vonu. Io. Na ilavo ni Viti e via rauta tiko ni 200 200 vakacaca, 200 plus. Ni sau ni dola na pini. Ko na pini ni dau tabu koya ni nunu tu, ni gauna ga e nunu kina o koya, sa sega ni cakacaka na GPS. Na koya ni yago tiko na vumi. O koya na gauna sara ga me lako tu kina, qai lai cegu tale i dela ni waitui, o na cegu kina, same time na GPS mai cake e track-taka na bogi. So na gauna o tu i Viti o raica na vonu sa lai yaco sara yani qori Hawaii, Solomoni. Na vanua ra dau vakalakova na vonu. Kawakawa via tautauvata ga kei na qio. Kawakawa tiko ga na vanua ga e tiko kina. Baleta na kawakawa, koro ni kevaka kalasitaki kei na vosa vakaperitania, ko sega ni migratory species, e. Me vaka na tuna, era dau migrate. Sa dina. E levu sara ga da vulica. Isa. Totoka dina, vei taro tale mada tau, vosa oti au. Taleitaka vakalevu na nomu talanoataka na veimanumanu qo. Na nomu tukuna o iko tau ni ra dau marau na vavalagi ni ra sarava, ni ra raica na tiger shark. Na cava na vuna? Baleta na tau na tiger shark, e, koya e manumanu vakarerevaki toka. Manumanu vakarerevaki toka i waitui. Io. Ni ratou sa toboka. Ra da kaya ni vaka ga era toboka dua na leone. Na nodra marautaka ni ra sa toboka e dua na mataqali manumanu vakarerevaki. Era dau qai lako na veitaba na cava. Na gauna e tobo kina vaya e dua na manumanu, era sega ni veitavi kina na volunteer na kena tobo na manumanu. E veitavi ga kina ira na staff, baleta kevaka na mavoa dua vei ira na lewe ni volunteer, ena rawa ni leqa tale kina na kabani. Koya ko ra veitavi ga kina na staff na kena dau tobo, cula, biu vei ira na pini lailai, ko ra dau makataki tu kina. Isa. A dua dina na itavi bibi e tau, e? Ke balebale na nodra makataki tiko se soli vei ira na nodra naba, me vaka me kilai na vanua era lakova, vata kei na nodra iwiliwili, me volai tiko, me tiko na kena ivakadinadina na nodra bula tiko na veimanumanu qo tau? Io, io. Na tag kece, na pini kece ko e biu vei ira era vakanaba tu. Na gauna e lako tiko na naba e toso tiko na wiliwili. E toso tiko na wiliwili baleta na ra via saga me ra maroroya na qio. Baleta na qio, era na wekada vua na China, era dau toboka vakalevu qo na qio. Io. Era dau musuka ga na kena fin, kena vo kece a biu ga ni waitui qai sa virita ga ni waitui ko e sa ni dua na vanua lai yaco kina. Isa. Kena sasagataki me maroroi na qio na noda vanua qo Viti. Ni sa lutu sobu tiko na wiliwili ni qio. Qai dua na source of income levu duadua kina matanitu tale ga na tourism. E dreta mai vakalevu na tourism qo na me ra dau mai shark dive. Qo na so na cakacaka lalai vaqo. Ko e veitokoni kina na matanitu na kena sagai me maroroi taqomaki na qio. Sa dua dina na itavi bibi e dau qarava, tau ena vuku ni itavi o qarava tiko na Pacific Blue Foundation, wili kina project abroad, levu mada ga na ka o vulica na nomu lako wavoki tu qo tau, e? Io, io, levu sara ga na ka lelevu au vulica tau na vakabibi na kena maroroi na iyaubula. Au rawa ni kaya na ka vinaka nikua, levu na kena ibalebale na iyaubula. Dua na iyaubula levu uasivi dela ni vuravura da tu kina oqo, na sa i koya na bula ga ni tamata. Dua na iyau talei, dodonu me da maroroi keda mada e liu. E rawa ni vinaka kina noda rai, noda raica na cava e tu wavoliti keda, na veika tu wavoliti keda, noda sema vinaka vei ira na wekada, sema vinaka vei na noda qarava na Kalou. Ena rarama kina na noda rai, rarama kina na noda toso. Na via rawarawa kina na noda sasagataka eso na sasaga da via sasaga tiko kina. Levu sara na ka au vulica tau na noqu lako vakacakacaka. Noqu lako tiko vakacakacaka. Levu tale ga na itovo, ivakarau ni bula au vulica mai kina. E duidui na so na itovo, na ivakarau ni bula vei ira na so na wekada e mai vei keitou mai Serua. E ka talei ka vinaka dina na lako butu vanua, vulica mai kina so na itovo, so na ivakarau. Dina sara. Ia tau na nomudou lako wavoki qo vata kei iratou na nomu ilawalawa. E tiko e so na, bositava e so na bolebole ena nomudou gole na nomu tabana ni cakacaka? Io, e tiko e so na bolebole tau. Baleta e so na veikorokoro e keimami dau gole kina e sega ni catch vinaka kina na talevoni. Na network, e dau no network coverage e levu na vanua. So na gauna keimami dau gole yani, keimami dau veicalati vata kei ira na lewe ni koro, e vakabibi o turaga ni koro. So na gauna keimami dau gole yani, dau vakadredretaka neimami via siko koro ni sega ni tiko i ke neitou mata kina vanua, kina loma ni koro, na turaga ni koro. Va e dua na tamani dredre levu keimami dau lako curuma ni keimami lako wavoki tiko na veikorokoro. Io, ena tikina oya dau nona itavi tiko na valenivolavola ni yasana na kena dau tarai rawa i liu na turaga ni koro se bera ni keitou dau gole yani kina na veikorokoro. So na itukutuku dau yaco, so na itukutuku sega ni dau yaco. Dau vaka tiko va na veiyasana kece, veiyasana kece e tarai ira kece vakatautauvata na leqa qo, na kena, na neimami dau gole yani. Io, ni ra sa waraki keimami mai na veikorokoro tau, ka talei keimami qaravi vavinaka, keimami kana vavinaka, moce, keimami gunu vavinaka. Se totoka, e? Vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea tiko mai na tikina ya, e, vakauasivi na nomudou cakacaka vata kei iratou na valenivolavola ni yasana, e? Me ra veitaratara, e, vei ira na turaga ni koro, ni tiko na gaunisala me muri, e, na noda veivakarokorokotaki, e, o keda mada ga vakataki keda vakaitaukei. Totoka dina. Dua na ivakaraitaki vinaka ya tau, e, na noda vakamuria tiko ga na gaunisala e dodonu me muri, ena vuku ni kena laki vakayacori na vakadidike. Cava mada ni na o ira na so na itabagone era vakarorogo tiko beka mai na bogi nikua, so tale beka ga na itubutubu, ena vuku ni vuli qo na marine management se marine conservation. Na cava mada e dua na nomu vosa ga ni vakadre vei ira beka e so na gone era lomalomarua tu beka, se ra dau vinakata tu beka me ra muria na gaunisala o muria tiko qo ena nomu tabana ni cakacaka. Dua beka ga se rua na ivakasala o via wasea vei ira kevaka ra vakarorogo tiko mai nikua me baleta nomu tabana ni cakacaka kei na vuli. Ia, vinaka tau na noqu vakasala na marine, sega ni dredre, sega ni lesu dredre. Na vuna au kaya kina qo baleta keda qo da kai Viti, e. Keda sa matau tu na veika me baleta na marine, kevaka o via lai vulica na marine vei kedatou na tabagone. E sega ni dredre na kena program. E gadrevi ga kina na cakacaka, na qaca na lesoni, mo rawa ni rawata kina na nomu vuli. Vei keda ga na itubutubu turaga, vei keda na matua, vei keda na tiko na koro, da sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na waitui, na kokonoa kece e lai tini kece tiko kina na levu na ka keda dau vakaca, keda dau biuta yani vakaca. Levu na benu e biu yani vakaca e dau lai tini kece tiko i waitui. Levu na itukutuku me baleta na waitui e se bera ni levu, e se bera ni matata beka, se bera ni levu ra kila na bibi ni waitui. Kevaka o ni dau musu kau mai cake i loma ni vanua, na kena qele e rawa ni gole yani na uciwai, uciwai lai tini sara i waitui lai vakacacana na lasa. Vei keda na dau tiko e bati ni matasawa, na noda benu. Dau raica ni kevaka na vei keimami na dau nunu vakalevu na waitui, Keimami dau vakadidike ni keimami qai nunuva ga vaqo na dua na baravi ni dua na koro. Keimami qai nunuva mai vaqo, keimami sa rawa ni kila na cava, na duka cava e lako tiko mai na loma ni koro. So na duka e tiko loma ni koro, ko dau vakavuna me lai tubu kina na veika e waitui, baleta na veika e tiko loma ni waitui era veisemati tu. Na ika kei na vanua era bula kina e tiko na kedra isema. Ni yali tani ga se vakacacani e dua vei ira na, vaka tu me dua na life cycle. Ni yali tani ga e dua vei iratou ga na vakacacana na cycle kece. Ia. Me vakataka oqo dua na kena ivakaraitaki rawarawa sara oqo, marama tau. Ia. Kevaka ni sega ni kila tiko na nuku vulavula ni dau lai via taleitaka mo ni dau lai vabutuka tu ena veibaravi. So vei keda dau ciciva sara na hotel, mo dau lai butuka tu na kena nuku vulavula. Kevaka ni sega ni kila tiko na vanua e gole tiko mai kina na nuku vulavula oqori, na nuku vulavula oqori e gole tiko ga ni vei na dua na mataqali ika. So na mataqali ika. Dua vei ira na dau solia vakalevu na nuku oqori na ulavi. Ulavi, na bune, kena yacana vakaperitania na parrotfish. O koya e katia mai na, dau katia na vatu ni lasi. Dau qai benuca mai, oqori na benu ga ni kaya na ulavi. Na benu mai kina sa benuca tiko mai o koya na nuku vulavula. Ni dau tukuni tiko ni levu tiko na coastal erosion na cava. Io, ya gona na kena sa lailai tiko na ulavi. So na ika va ni lailai, dau lai vakavuna me lai leqa tale mai kina na vanua. Coastal erosion, toso na yalayala ni wai. So tale ga na kena ivakaraitaki ga na ko na ka sa tarai vuravura tiko na gauna oqo na climate change. Climate change, ni kevaka keda sega ni kila tiko na ibalebale ni climate change, na climate change o koya na veisau ni draki mai na dua na gauna balavu. E levu era dau tukuna na veisau ni draki wale ga qo, sega. E taura e dua na gauna balavu. Na veisau ni draki qo e rawa ni tekivu beka tu mai na 1990 se 1980, keda qai mai vakila wale sara tiko na gauna qo. O da qai mai vakila kina na gauna qo sa tamani duidui na veika keda na rawa ni raica. Rawa ni da raica ni sa tubu na level ni na waitui. Baleta gona ni sa tubu cake na katakata, lai vakacacana kina na wai cevata mai na North Pole kei na South Pole me tubu cake kina na waitui. Dua na ivakaraitaki levu au raica ena yasana vakaturaga o Macuata kei na yasana o Bua. Dua na ka levu eratou dau vakaraitaka vakalevu mai vei au kei na veikorokoro i kea ni so na gauna dau vuataka cala mai na so na kauvuata. Era na kauvuata dau va season, tiko ga na gauna era dau vua mai kina. Io, so na gauna sa yaco kina na veiveisau ni draki. E lai vakavuna tale tiko na kena vua cala na kauvuata. Io, ya kece ga na so ga ni vakasala lalai, e. Me da dau qaqarauni kina ni da dau musumusu vakalevu, musumusu tu vakasausa, musu kau tu vakasausa. Benu tiko waitui. Baleta e tiko na life cycle mai na vanua kei na waitui, na waitui ki na atmosphere, kei na yacana na maliwa lala. Ke laurai vakamalua, laurai vakadidike. So na dau ni vakadidike era vakadikeva rawa ni dau vei ira na veikau e dau soqona vakalevu na cagi ca se na carbon dioxide na yacana beka vakavalagi, vakaperitania. Dau vei ira oqo na veidogo, na veidogo. Kevaka keda dau musu dogo vakalevu vakaveitalia, o ratou dau vei ira na dau absorb taka vakalevu na carbon dioxide. So na marama ga ni Viti era gole yani Australia, era lai cakava tiko mai nodra master. Kei dau lesu tale mai Viti me ra mai cakava nona project. Erau lai rua vei iratou, keirau cakacaka tiko qo, eratou dau tarai au mai, keitou dau vukei iratou tiko na kena caka na nodratou program. Au qai lai raica mai kea ni era mai Australia era sa sasagataka tiko me vakalevutaki na tei ni dogo. Me vaka me sa dua na awareness program beka. me veilavotaki, me caka na tinidogo ena veivanua. Baleta na dogo e sega wale ga ni absorb-taka o koya na atmosphere, o koya e levu sara na kena yaga. O koya e vakamalumutaka na ua, kevaka o tea tiko nomu matasawa, o koya e vakamalumutaka na ua na kena cabe yani na nomu matasawa. O koya tale ga e vanua era dau lai vakacegu kina na ika. Kevaka e dua na ika mavoa yani waitui, na vanua era dau lai vakaruru kina. Koya vei ira na dau qoli era kila vinaka ni so na gauna dau draki ca, dau draki, e vei so na draki era dau lai qoli voleka toka ga ena veidogo. Baleta vaka me nodra nesting ground tu na veidogo. E levu sara ga na kena yaga tau na dogo. Io, vei keda da tu ena koro, e keda kila ga dogo na buka, na rawa ni so tale na ka e rawa ni rawati mai na dogo. Da sega tiko ni kila na nodra itavi yadudua kei na vanua era bula tiko kina. Dina sara ga. O, raica. Levu sara ga na vuli eda vulica nikua. Keitou kalougata tau, na yabaki 2015, au kauti ira mai e vica na gonevuli mai Niusiladi. Keimami lai tei dogo sara qori i Naboutini. Vakabula tiko qo i Naboutini vei kemuni na vakarogo tiko mai na koro Naboutini, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Qo tau qai vakau mai na itaba na macawa sa oti. Au kila na vakarogo tiko mai qo tinai Rosi, o Kasanita, e Drodrolagi, e sema sara tiko mai Brisbane. Qai vakauta mai o koya na itaba na vica na dogo keitou a tea. E vica ra mate, e so ra bula. Sa ra ka lelevu sara, qo sa ono qo na yabaki. Dua na ka na noqu marau niu sarava na itaba. Se tiko vei au na itaba ni tou a se teitei, ia qo sa vakau mai ni ra sa bula tu. Au nanuma tiko ga meu na qai taura na itaba qo, meu vakauta vei ira na gonevuli ko ra tiko mai Niusiladi. Au taleitaka tau ni tiko so na program vaka qo, vakataka na kena keitou cakava ya, vaka tale ga kina Project Abroad, ni o ni vakauqeti sara ga na gone, yabaki 18 kei na 25. Mo ni mai vakaitavi ena mataqali program vaqo, me ra mai volunteer. Cava mada na nomu rai, raica qo ra levu na gone valagi, ra lako sara mai Jamani, lako sara mai Amerika, Europe, me ra lako mai, me ra mai volunteer vei kemudou na Project Abroad. Na nomu tiko vata kei ira na itabagone qo, vava era gone valagi. Na cava e dau lako mai nomu vakasama me baleti ira mada ga na tabagone ni Viti tau? Ia, vinaka tau. Na noqu vakasama vei ira na tabagone ni Viti baleta ga ni levu vei keda na iTaukei na vabi na tabagone ni Viti. Keda dau sega soti sara ni tiko vei keda so na vakasama ni sasagataka e levu na ka. Io, vei ira na dau gole tu mai sa na dua, era dau, levu vei ira era dau kaya ya nodra future. Nodra future. Era gole tu mai, era mai sasagataka tiko nodra future. Vei keda na tabagone tiko i Viti na yakavi vinaka nikua, na resource levu e tu qo i Viti. E levu na ka e tu qo i Viti, e se bera sara toka ni, o ira na ka e se bera beka tu ni veivolataki se vadikevi. Dua kena ivakaraitaki, e dua na turaga ni Japani. Dua na turaga ni Japani me rawata tale i Viti na nona ivola ni master. Ko e vuli mai Japani, ko qai mai tea ga i Viti, e qai cakava wale ga ko nona research tau me tea wale ga e tolu na duidui vuniniu. Qai vadikeva koya na ratou na le tolu ya, lai rawata sara kina o koya na nona ivola ni master. Vei kedatou na tabagone na yakavi vinaka nikua, na noda resources e tu qo i Viti era lelevu tiko mai sa na dua. Levu mada ga era lai caka master i, ko vakaraitaka tiko ya. Ko ratou lai caka master i Australia, na nodratou research kece e caka kece sara ga ni Viti. Koya ko na resource e tiko vei kedatou i Viti e duatani, e unique baleta e tiko vata kei na kena ivakarau, kena ivalavala. Vei keda i Viti. Io. Dina sara mada. Au mada ga vakasamataka tau, vakacava kevaka mada ga era gone Serua. Me vaka ni nodatou vula tiko i Serua. Mera cakava sara ga nodra vakadidike ena noda dui koro, se na noda dui tikina, se na noda dui yavusa. Me yaga sara ga vei keda, e totoka ya. Da raica yani i Hawaii mada ga qo tau. Sa vakauqeti sara ga vakalevu ira na gone ni Hawaii mera cakava na nodra vakadidike ena nodra dui vanua, se na nodra dui yanuyanu. E sara ga dua na ka eda rawa ni vakauqeta na veitalanoa nikua. Ia dua tale noqu taro me baleta na vuli. Cava nomu ituvatuva tau? Ni ko sa rawata qo nomu bachelors, e tiko nomu ituvatuva mo na ki rawata nomu karua ni vuku ni masters se PhD, cava nomu nanuma? Ia, vinaka tau, au a vakamacalataka tiko e liu ni au a tekivutaka dua na bisinisi, keirau keitou vakavuvale, keitou a tekivutaka dua na bisinisi lailai mai vale. Na dau kauti ira na saravanua i Witi. Dua na gauna au qai kauta dua na turaga ni Australia. Ko dau surf, e. Dau taleitaka vakalevu ko na surf. Keirau se dau veivolavolai tu ga mai na gauna ya me yacova mai qo. Qai tukuna tiko vei au me dua na university e voleka sara ga e nona vale. Tukuna tiko vei au kevaka meu a sasaga ni kea, ko rawa ni vuki au na kena sponsor taki. Io, o yau noqu tatadra o yau meu na tiko mada ga i ke i Viti na loma ni yabaki ga mai qo. Oti ga na noqu rawata ga na noqu postgrad level, au sa na qai tekivu vakasaga toka vale na noqu marine management, e. Meu toka voleka ga i Viti, e. Kevaka au dea ni tai, io, via vinaka cake o Australia ni voleka toka ga mai Viti. Dua na vanua vinaka ni caka research tale ga o Australia. Baleta na kena facility, na kena ka e tiko vinaka sara na vanua ni vakadidike. Ia koya beka ya na noqu tatadra me baleta na vuli. Na via taura tiko dua na gauna balavu. Lako curumi kina so na dredre, io, keda tu vakarau tu, e. Da lako curumi dua na dredre, na ka vinaka kece na tiko mai. Ia koya tau na noqu tatadra me baleta na noqu. Totoka, totoka, e. Vinaka tau, raica qo ni sa tu ratou na matavuvale, e, ratou veitokoni vakalevu vei iko tau. Qai tiko tale ga vei iko, au raica na yalo ni nomu vinakata na toso, e. Via vuli, dua na ka bibi sara ga ya, e, vei ira na noda itabagone. E tiko mada ga mai vei ira na yalo ni via vuli kei na sasaga. Na veitokoni qai gole yani ya, sa vaka mo biligi ga yani liu mo toso ena nomu itosotoso. E totoka vakaoti. Marautaka vakalevu nomu italanoa nikua ni veivakauqeti, e, vakalevu ira na itabagone era vakarorogo tiko mai nikua kei na veitokoni mai vale. Au dua na ka au dau cavuta wasoma, e, na veitokoni mai vei iratou i vale, o tata, o nana, kei ratou na tuakamu, na tacimu, ni da yalovata, da vakasama vata vakavuvale, ena rawa e dua na isausau levu, e tau. Totoka, totoka vakaoti. Isa. Ia, me vaka ni qo ni daru vula tiko qo kei Serua. Bau tu eso na italanoa makawa, au kila ni nomu cakacaka o sa dau gole wavoki qo na veiyasana i Viti, nomu gole tu i, vosi nomu cakacaka vakalevu e waitui, e. Bau tu so na italanoa makawa bau rogoca mai vei iratou na qase i vale, se vei iratou ga na wekamu. Ena so na italanoa me baleta dua ga na ka o a sa sotava ena nomu vanua ni cakacaka, se baleta beka na waitui, se baleta beka na kena taqomaki se maroroi na noda veidela ni yavu, se noda veikoro makawa. Cava nomu, dua na ka o via wasea na tikina ya? E tau vosoti au, kerekere ni vakarautaka tale mada nomuni taro. E bau tu so na italanoa makawa o sa rogoca mai nomu tubu cake tiko mai. Tiko beka so na italanoa makawa mai Serua, se so beka na italanoa me baleta na ika, se talanoa me baleta na qio, se talanoa sara ga me baleta na nomuni koro. Bau tu e dua o na via gadreva mo wasea vei keda nikua? Isa, okay, vinaka vakalevu sara tau na taro, e levu na italanoa, e levu sara na italanoa kei Serua, au tubu cake mai au rogoca. E levu sara na italanoa kei Serua. Na dua na italanoa vinaka kei Serua, kevaka e levu vei keda na veiyasana e sega ni kila. O Serua dua ga na yanuyanu lailai. Dua na yanuyanu lailai, yanuyanu nodra itikotiko na turaga na Vunivalu, e. Na yanuyanu qo tau, i liu tiko kina na valenivolavola ni yasana o Serua. Tiko tale ga na loma ni yanuyanu qo na koronivuli o Ratu Late na Ra. Vaka tale ga kina, tiko tale ga kina na valenibula. O ratou kece na ka tolutolu qo, o ratou a tu kece tu i Serua ni Yanuyanu ena gauna sara i liu, e. Sa qai nanuma na turaga na Vunivalu me tukitaki o ratou na ka qo me rawa ni rawarawa kina na kena, nodra dau gole yani na veitamata, na tamata me ra dau gole yani na valenivolavola ni yasana, valenibula, koronivuli. O ratou kece qo na kedratou yavu, na kedratou ka, sa tu kece vinaka sara tu ga mai Serua. Na valenivolavola ni yasana, na koronivuli kei na valenibula. Qo tau na valenivolavola ni yasana qo qai tukitaki tiko na 1940 plus, e, au vakabauta 1940 plus. 1942 beka se 1944, sega ni taura rawa kena tukutuku, kena yabaki dina tukitaki kina na valenivolavola ni yasana. Matai sara ni kena tukitaki na valenivolavola ni yasana, sa qai tarava na koronivuli o Ratu Late na Ra. Sa qai toki yani kina i Korovisilou. Koronivuli a toki na 1947. Toki oti sara na koronivuli, sa qai toki yani na valenibula me lai qaravi na tikina o Serua. Na health center koya tiko e Korovisilou. Era na kena turaga tale ga tau, o se era kena turaga era dau veilomani. Tu vei ira na bula sautu, e, na gauna i liu. Na ka au dau rogoca era bau tu na kedra na medra, tu nodra teitei, ra vakateitei lelevu. Baleta ga ni ra dau veilomani, ra dau cakacaka vata, veirogoci, veirokovi. E draki tu ni nodra bula ko ra dau cakacaka vata kina. E dua na mataqali cakacaka era dau cakava tau. Au sega ni kila na yacana beka na veiyasana tale eso, vei keitou mai Serua na yacana tiko na solesolevaki. Me ra dau solevaka so na itavi. So na yacana beka va, au sega ni taura rawa na tau. Io, ya dua na cakacaka levu vei keda na gauna qo sa sega ni dau cakava tu. Baleta ga ni da sega ni dau veiraici me da solevaka. Cakacaka vata, me da cakava vata so na itavi me rawati kina e levu na ka. O Serua tale ga tau e dua na vanua e sautu kina na ika. Kena kakana vuata. Koya mada ga tau vaka koya, au sega ni laveta cake tiko qo na vanua o Serua. Nona ka au rogoca, io, au via vakadinadinataka tale ga vakalailai na noqu a gole tu na vei, na lai nunuva tale tu na veiqoliqoli tale eso. Au raica tale ga kina dua na vanua kalougata o Serua baleta na kena iqoliqoli. O Serua tale ga tau. O koya na kena veikorokoro na yabaki sa oti, na noqu liuliu tiko va na mataveitokani keitou qai veisureti vei iratou mai Biausevu kei Namatakula me keitou cross rally vata. Qo ratou na yavusa o Vusu. Au qai keitou, ratou gona, ratou gole mai kina me keitou mai cross rally vata tau i Serua ni Yanuyanu, keitou qai mai kila kina i kea ni ratou mai liu, nodratou qase era vakarorogo kece tu mai Serua. Qo na tikina makawa o Komave. Tikina makawa o Komave. Wili kina o Biausevu, o Komave, o Namatakula. Na veikorokoro kece tau, tukuna ratou na gole mai na siga ya ni a tekivu mai kea na koro o Serua. Na gone qai gole mai kina na vuli, na rarama. Na kena wasei na veikorokoro me sa wasei vakayasana, koya ko qai wasei keimami na yasana o Serua. Keimami Serua na gauna oqo, na yasana o Serua na gauna oqo sa tekivu ga ni Vunibau yaco i Navutulevu. Wili kina yasana o Serua. Io, Namatakula yaco i, oya i Biausevu, ratou sa wili kece tu i Nadroga. Era qai mai tukuna tiko ni era nodra qase era veikilai, era kilai keimami tani na keimami tubutubu i Serua. O keimami na itaba qo, taba cauravou, na tabagone yalewa, keimami bula tiko na gauna qo, keimami sa sega ni veikilai. Baleta e liu era sa dau veiraici, dau sivi vanua. E dua tale na ka oya, ko e kauta mai na vuli, na kena wasei na koronivuli. Era na matakula, sa vuli ga ni na matakula, keitou i Serua, na sa na dau Serua, sa vuli ra Rakilaite na Ra. O ratou i Galoya, sa gole ga ni Lomeri. Sa tiko tale ga o Rampur College. Sa vaka me wasei keimami na tabagone. Keimami qai bula mai na tabagone qo, keimami sa sega ni veikilai sara vakararaba. E vaka na nodra veikilai mai era na tubui keimami vadua, varua. Nodra veisemati voli ena vuku ni yasana. Sa via koya beka ya tau so na itukutuku vakaca au rogoca baleti Serua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tau na nomu wasea mai. Au taleitaka vakalevu ni baleta ni o tabagone. Ia, e levu sara na ka au sa mai kila qo. Au marautaka ni ra vakarorogo tiko mai so na tabagone ra vakarorogo tiko mai qo, era na vuli sara, e, me na ka o mai wasea nikua. Dua na bolebole levu, e, o wasea nikua vei ira tale ga na itabagone, dodonu me ra kila tale ga, e, na itukutuku makawa vaqo, me kua ga ni ra sa vakararavi tiko ga vei tutua, se vei tata, se vei nau, se vei cei o taitai. Me o ira ga na qase me ra kila tiko na itukutuku. Qo dua na ka eda mai vulica vei iko tau ni yakavi nikua. Dua sara ga na ka bibi vei kemuni na itabagone, sa dodonu sara ga, e, mo ni sa veitalanoataka, mo ni veiwaseitaka na itukutuku makawa vaqo, baleta ni o kemuni sara ga o ni sa na kauta na itabatamata tarava, tabu saka yani, e, o ni na lewa tu na iyaubula. O ni na lewa tu na veika me baleta na noda qele. Au sa dua na ka vuli sara ga kina. Vakavinavinaka vei iko tau ni o wasea mai na veitukutuku vaqo. E levu sara vei ira ra sema tiko mai qo dua na ka na ra marautaka. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu tau. Vaka tale ga kina na nomu tukuna mai ya na veiwekani keratou mai Komave. Isa. Totoka, ni da raica ira na gauna makawa era dau veilakovi, me vaka na ka o tukuna tiko mai, e. Dua dina na rai vinaka o tukuna mai ya. Gauna nikua, sa ratou tiko ga mai Rampur, sa ratou tiko ga mai Rotolaitena Ra, e. College, sa ratou tiko ga, ratou ga mai Nadroga. Sa sega ni da veilakovi vakataka ira na qase e liu, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau na veika o wasea nikua. Ia, me baleta na nomudou siko wavoki, o sa wasea mai so na ka ni bolebole. Cava tale mada so na veika vinaka o sa cavuta mai eso, vei ira kece na veiyasana qo, bau tiko e dua na yasana o a gade kina, ka vaka mo guilecava dredre na veika o laki sotava ena vuku beka ni veiqaravi se na kena yacana vakadavu, na cava beka na kena highlight vei ira na veiyasana o gole kina tau? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tau. Na ka vinaka nikua tau, na vanua kece au sikova, tautauvata kece tu, e. Tautauvata kece tu. E duidui ga na kena ivalavala mai vei ira na nodra ivakarau, e. Io, na kena kauwaitaki tu keimami na dau gole tani vakacakacaka. E via tautauvata kece sara. Au a gole tu i Taveuni, keitou a lai nunuva dua na nodratou iqoliqoli o ratou mai Waitabu. Au qai lai maroroi tu vei na vuvale nei Masi, vakamatataka tani, vakabau dara tu na siqeleti vulavula ni timi ni Viti, o Nanuku kei Tata Toni, o rau a lai maroroi tu mai Taveuni. Na talei ni siko vanua lai sarava kina na veika era dau taleitaka, kei na vanua iko lako yani kina. Vei ira kece na veivanua oqo tau e via tautauvata kece tu. Na veikauwaitaki, na bula ni veikauwaitaki, na nodra dau kauwaitaki keimami mada ga na dau gole tani, sa bau dua na ka vinaka. Na gauna au dau leqataka tale, dua na koro gole kina i Vanua Levu, na koro Tawake. Sa volekata sara ga na Udu Point. Koro Tawake. Dua na gauna lailai a taubale tu ga mai vei au, taubale ga mai vaqori vei au niu dadabe toka i matasawa, au vola tiko so na noqu notes. Toqa vuli tiko so na noqu notes. Lako ga mai o koya, au sara mai o koya vavanua levu. Me ira mai Vanua Levu dau via dredre toka na nodra vosa vaBau. Era sa vosa ga mai vavanua levu ya, a tukuna sara ga mai o koya, e, Dreu, iko vinakata me vosa mai vavanua levu, e, vinakata me dua me bu. Ke au rai tu ga na gauna lailai qo sa kabata dua na vu ni bu ka balavu. Sa qai cudru ga yani o turaga ni koro me siro sobu tale mai me kabata dua na vu ni bu tale. So na bula ni veikauaitaki ni keda lako tu vaya, e au mai vale, io, vei ira sa tiko sara tu ga i vale. Io, e dua tale ga na ka tau na vei keda na meda kila tiko ni ko sa gole tiko na dua na vanua, iko sa tumaka tu na kemu isema. Tiko na kemu isema, ena veikorokoro mada ga o na gole kina, e tiko na kemu isema. Ni ko sa cakava ga na nomu isevusevu, na ka bibi toka na caka isevusevu. Sa caka ga nomu isevusevu, sa soli sara tu ga vei iko na ivola tara mo ni sa iko sa lewe sara ga ni vanua ya. Ia ni ko sa ga tiko na vanua ya, e tiko na kemu isema. Dau bibi kina vei keda na dau gole yani vaqo na so na veikorokoro da gole vulagi tu kina, e vinaka meda, kevaka da sega ni kidava, io meda bau vatataro tu mada ga i vale. Tiko beka so na isema. Me kua ni kidacala vei keda ni tiko mai so na isema. Me vaka so na vanua au gole kina, tau baleta na mataivalu i Serua, koya bau dua na mataivalu bau rogo tale ga na veiyasana. Au lai donumaka mai vale i Cakaudrove, Taveuni. Na nodra dau vakaliyuci ira mai Serua yanuyanu, era na yavusa Ono i Korolevu. Au lai donumaka i kea vale na isema ni veiwekani sa tumaka tu. Sa qai vo qo keda meda kilai keda vakavinaka na vanua keda lako yani kina, na veika era sa bau semata tu noda qase liu vata kei keda. Ia, sa i koya, tau, vei au e tautauvata kece. Tautauvata kece. E duidui ga vale na veiyasana, tau, baleta ni duidui na veika keda veikacivi kina. Ni Vanua Levu kei Serua keimami veikacivi na dreu, e. Dua na yasana au sa bau lomani sara kina va na yasana o Ra, keimami veitauvutaki. Au sa bau voleka sara, tau, meu viritaka tale ga na kena vatu na gole na yasana o Ra. Io, io, ya, tau, vei au e tautauvata. E duidui wale ga baleta so na vanua keda, na sema ni veiwekani. Na tau, na dreu, na mataqali. Io, vei iratou na wekaqu, na wekaqu mai Ra, au a gole tu i na yavu toka, Matenananu, Tokyo, o Nakorokula, o Navuniivi, o na koro ya koya bau vakacacani sara ga vakalevu vei Winston, keitou qai gole yani ya sa oti toka o Winston. O Veidrala. Veidrala, o na yavu toka sa bau, rua na koro ya sa bau sara ga vei Winston. Ia. Sa totoka vakaoti, tau. Totoka, au dua na ka au vulica ya, na ka au vakamacalataka nikua, ni tu na keda isema, e? Me vaka au tukuna mai ya, kevaka o sega beka ni kila, ia, yaga mo taro, e? Taro, taro mada i vale, taro vei iratou na tiko voleka mada ga i vale, tu so na veiwekani, dina sara ga, dua na ka oya eda vuli kina, e? Ni da kila na veiwekani, sa na, ena vaka mo o na curu yani vakaitaukei, e? Era na kauwaitaki iko mai, baleta ni ko kilai iko tiko mada ga vata kei iko, ka o sa kila tale ga na isema ni vanua o gole tiko kina, e? O, totoka sara ga, raica. Io. Bibi kina, tau, na gauna iko vakamacalataki iko kina veikorokoro, na veikorokoro, e levu vei keda na gauna qo da sa qiqo na noda vakamacalataki keda. Dina. So cavuta ga na yaca, cavuta ga mai Serua, ena vanua cavuta ena koro, ena yasana. E vinaka mo gauna mo vakamacalataki iko kina, mo vakamacalataka sara na yacamu, na nomu yasana, tikina, na nomu yavusa. na nomu yavusa, nomu mataqali, na kau, na manumanu. Baleta na kau, na manumanu qo e tiko sara na keda isema tale ga na veikorokoro tale eso. Kevaka keda sega ni kila, so na vanua iko na gole yani kina era na tarogi iko, o cava, o tako se o lavo? Kevaka iko tukuna lavo, sa na qai ratou i kea sema. E dua tani toka na noda itovo na kai Viti e via, e totoka, ia ni koya tau ni da vakamacalataki keda, me da vakamacalataki keda sara vakavinaka baleta ni sega ni kila na kemu isema e tiko mai na vanua. Ia na sara ga titobu, e titobu na noda kila ka vakavanua, e. E dua na ka qo dou raica sara ga tau ni dou gole i valagi, dua na ka na nodra dau tarogi au, e. Vakacava tu nomu koro, vakacava tu na vanua o susu mai kina. Dua na ka na nodra taleitaka, ra vinakata me ra kila. Qai tarai au sara ga vakalevu na ka o tukuna tau, dua na ka da vuli kina qo. Ni ra lako tale tiko mai valagi, mai Japani, sa mai rawata na turaga ya na nona masters, e. Vica ra tiko qori mai Australia. Na bolebole sara ga qo sa tu qo vei ira na luveda, ira na noda gone ga, e. Na cava mada na nomu, dua ga nomu vosa ga ni vakadre vei ira na cauravou kei na goneyalewa ni Serua era vakarogo tiko mai nikua ena ulutaga ga ni vuli kei na sasaga. Dua mada nomu vosa tau. Ia, vinaka tau, au kevaka me dua ga noqu ivakasala beka vei keda na itabagone na yakavi vinaka nikua. Qarava vinaka ga na Kalou, e. Qarava vinaka na Kalou na ituvatuva ni veika me baleti iko sa kila makawa tu na Kalou. Na vosa mada ga e tukuna ni se bera ni o sucu, o koya sa kila oti tale tu nomu itinitini. Dua na vosa dau veiwalitaki vakalevu tau, e. Dau tukuni sema ga mai, o na sema ga mai, vinaka mo sema ga ni vua. Sema donu ga ni vua, koya na veivakarautaki tu vua, e qiqo nomu vakasama, e rabailevu na veika koya e tuvana tu baleti iko. Sega ni dua e bula sucu mai dela ni vuravura oqo me vakamaduataka tu nona vuvale se baleta na bula keda tiko kina qo na bula ni tabagone. E se dua na bula dredre keda dau lako curuma, na bula ni veimurimuri. Vei keda tale ga na itabagone na gauna oqo, levu vei keda dau dusi leka, dau veidusi, na bula e kerea sara ga me kua. Mo kila ga ni na cava nomu itavi, kevaka o nomu tavale beka na koro se tacimu e cakava ca, dua na ka dau vakabibi vei keda dau vosa. Iko mo kila ga na nomu itavi vua, vukei koya, tuberi koya mai, dreti koya mai, vakaraitaka vua na sala. Sala ni donu me muria. Ko ga ni o veidusi tu, e. Io, na ivakasala levu ga tau me qaravi vinaka na Kalou, e. Vakasamataka sara na dua na tiki ni Vola Tabu ya, na Dauvunau wase 12 tikina e 1. Mo nanumi koya ka buli iko, gauna ni ko se cauravou tiko, e. Ni se bera ni yaco na veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki, ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na ka oqo, e. Ni ko se cauravou tiko, baleta na bula ni cauravou e sega ni bula rawarawa, tu kina na bula ni vakatovolei. Keda kece na tabagone, keda dau butucala. Keda kece tamata malumalumu. Io. Ni ko qaravi vinaka ga na Kalou, na nomu ituvatuva, na nomu tatadra, na nomu rai qori, e tiko kece na nona loma ni tuvatuva. Iko mo sema donu ga ni vua. Marautaka ga na veika e vakarautaki vei keda, keda me dau marautaka, e vakavinavinakataka tu ga na Kalou na veika kece keda lako curuma. Kevaka mada ga o lako curuma na ka dredre, vakavinavinakataka baleta na ka dredre qori e tiko mai muri na veika vinaka. Ni sa sotava ga dua na ka dredre, toso tiko, toso. Kevaka o sa sotava ga dua na ua levu, e vakaraitaki tiko ni dua na ka vinaka tiko mai muri. E mo toso, toso. Ke mani vakacava na kena dredre, toso tiko ga. Na kevaka ga o sema donu, katuba kece na dolavi iko na Kalou kevaka iko tiko vata kei koya. Sa via, koya beka na noqu vakasala tau me qaqaravi vinaka na Kalou, e. Na noda ituvatuva kece, tu kece tu vua. Sincere taucoko. Noda ituvatuva kece, tu kece tu vua. Sa vinaka, vinaka vakalevu tau, sa rogorogo vinaka dina. Me cava beka au kaya, veilauti. Veilauti na nomu veimala ni vosa, e kila ni vuqa sara vei ira na itubutubu tale ga lelevu ra vakarorogo tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Clara Salelewa, tou bula vinaka mai Niusiladi, tou bula vinaka tale ga mai Malaysia, ratou levu sara na turaga ni Kadavu ra vakarorogo tu mai qo tau. O nanuma ga de sa oti na yasana o Kadavu. Se ratou muri wavoki tiko ga mai qo, ratou na weka mai Kadavu. Isa. Io. Io, se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa. E tiko e so na via vosa beka vei ira se dua na vosa ni vakavinavinaka se via vakabula, ke via vosa sara ga na vosa vakaserua, sa soli tu qo na kena gauna tau mo o vosa kina. Vinaka. Vinaka tau, ka vinaka nikua, na vosa ni vakavinavinaka, matai mada ga tau ni kevaka laurai vakamalua, kedaru a sega ni tadra na yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataki na vua na Kalou ni rawa ni vakaraitaka so na ivatavata ni veitalanoa vaqo me bau vukei ira tale ga so na taciqu, na tavalequ, ira na noqu itokani. Kevaka o sotava tiko na dredre, ia, da sotava kece vata tiko, e. Baleta au mada kevaka au kaya sara ga vakadina na ka vinaka nikua, noqu gone ni vuli au sega ni lako curuma na bula rawarawa. Sa bau dua na bula dredre au sa bau sotava dina sara noqu rawata tiko na noqu bachelor. Ia na matai ga na vakavinavinaka levu vua na Kalou, e, na nona solia tu na, vakarautaka tu o koya na me veitalanoa kina. Veisautaka so na ulutaga vinaka me soli vakasama tale tu ga vei ira na sarasara tiko mai na ka vinaka nikua. Au vagolea tale tu ga na vakavinavinaka vei noqu tai o Titavaga. O cani tiko na Facebook o Tiko Dradra. Au vagolea tale tu ga na vakavinavinaka vua, kei iratou kece sara na noqu lewe ni vuvale. Na ka vinaka nikua sa vakavinavinakataki ira kece yadua na vuku ni veitokoni, veitokoni voli mai kei na vakabibi kei na noqu bula vakavuli. Baleta na noqu bula vakavuli sa yaco me vakavuni tu kina me yacova tu so na mataqali vakatagedegede vaqo. Au vakavinavinaka tale ga kina kei vei ira kece sara na noqu itokani, keimami vuli vata mai. Kevaka ni sema tiko mai na ka vinaka nikua, au sa vagolea tale tu na vakavinavinaka levu vei kemuni. Na vuku ni dau caka sema na daylight, na cava soti na vavuna me da rawata kina na noda bachelor. Io, vakavinavinakataka tale ga vei kemuni na sema tiko mai na ka vinaka nikua, na veiyasai Viti kece sara, na veivanua vakaturaga e Viti, ni sarasara tiko mai na ka vinaka nikua. Au vagolea tiko na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na sema tiko mai, na vakarorogo tiko mai na ka vinaka nikua. Na vale. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara tau, au marautaka ni o mai gusudra tiko na itabagone kei Serua ena ka vinaka nikua. Dua na ka noqu marautaka ni o ciqoma na neitou veisureti mo gole mai, me daru mai veitalanoa. Era marau o ira na vakarorogo tiko mai nikua, o dua na igone vakaraitaki vinaka ena yasana o Serua, ena vuku ni nomu cakacaka, nomu vuli, vaka tale ga kina vakauasivi na nomu qaravi Kalou. E dua na ka e totoka vakaoti, e, ni da raica na vaka na ka o tukuna mai ni na noda ogaoga kece sa kila kece tu o koya, e? Na noda ituvatuva ga me liu tiko ga o koya. E vaka na ka o tukuna mai na Dauvunau, e, wase 12. Tou rogorogo vinaka nomu wasea mai ya tau. Vakavinavinaka sara tiko kina vakalevu vei kemuni nomu sema sara tiko mai Makoi. Dou bula vinaka na sema tiko mai Makoi, ena veitokoni vei tau Taitusi, me mai dabe vata kei keda na yakavi vinaka nikua. Au kila ni vuqa sara tiko na veiwekani era sema tiko mai i Serua Yanuyanu, ni bula, ni bula vinaka. Ia sa ka marautaki tale ga ni sa mai rogoci tau ni sa dola na isogo ni gaunisala ko ra sogosogo tu, e, na boda, e? Ia, qo sa na qai rawa beka mo yaco i na koro tau? Vakadua, io. Sa tuvatuva sara tiko me da buli sarasara tiko yani kina na weekend. Na siga ni mataka. Sa totoka, e? O kila kevaka ra dau vosa beka na Vunidogo vata kei ira na veivuniniu me Serua, era na marau ni ra raici kemuni tau. Na maliu, na maliu, tau. Totoka, totoka vakaoti. Ia, se bera ga ni daru cava, dua tale na ka o via tukuna se o via wasea, ni se bera ni daru veivakamocetaki. Vei turaga na gauna oqo tau meu vakavinavinakataki kemuni. Na ka vinaka nikua na veitaro kece, na veiwasei, daru mai veiwasei kina na ka vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na veisureti gole tiko mai. Sa ka levu sara na noqu vakavinavinaka ena ka vinaka nikua. Na vale. Se vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Vakanuinui vinaka na nomu ituvatuva ena vo ni gauna sa tu qo e matamuni. Vakauasivi na nomu cakacaka tiko vata kei iratou na Pacific Blue Foundation. Vakanuinui vinaka na nomudou qarava tiko na Beqa Initiative. Vakanuinui vinaka na nomudou cakacaka voli ena veivanua kece qo. Au nuitaka ni na dua na gauna lekaleka mai qo sa na donuya niu sa na sarava na kemuni taba ni o ni sa yaco sara ena parataiso kei Viti ena noqu yasana vakaturaga o Kadavu. Au sa vakanuinui tu ni o na butuki Kadavu tau. Na valevu, na valevu tau. Ena dua na siga na qai butuki tau i Kadavu tau. Vinaka, vinaka vakalevu, e. Vakanuinui vinaka sara yani na nomu na gade i na koro. Loloma sara yani vakalevu ira kece na tiko mai Serua yanuyanu, kei ira kece na ratou na nomu tai. Vakanuinui vinaka tu ni dua na gauna ni sa na dola na rara ni waqavuka mai Nadi, o Lavo sa vakarau tu qo na nona kato me sa na gole yani. Se bera ni lai yaco i Namosi, ena lai yaco rawa mada i Serua, e dua mada ga na nona beseni lailai ni bera ni cabeta cake tu na ulunivanua levu mai Namosi. Vinaka vakalevu sara tau, au sa vakamoce tiko yani, moce toka mada. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tau, vinaka. Ia. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Isa, da vakavinavinaka vei na noda vulagi ena siga vinaka nikua. Levu na ka da vulica vua na cauravou oqo se o Taitusi Dradra. Marautaki sara na nona mai veiwasei vei keda nikua. Levu sara na ka da vulica vua. Cauravou gone, se qai tauri vola ga qo mai na university mai Niceva. Ia levu na veivakasala momona e wasea toka o koya vei keda na yakavi vinaka nikua. Eda marautaka sara ni vica na noda itabagone sa tuvani tiko qo mera na gole mai. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece na wekada mai na yasana o Serua. Kevaka e tiko eso na nomuni lewe ni vanua mai Serua, cauravou, goneyalewa se marama se turaga, era gadreva mera mai vakaitavi, ni qai veitaratara ga mai vei au. Au na qai tovolea meu na qai biuti ira ena porokaramu, se vo tale tiko qo e rua na macawa ena noda gade tiko ena yasana vakaturaga o Serua. Ni mataka ena tolu tiko na noda vulagi. Nikua e rua, ni mataka e tolu, ena Siga Tabu e sa na sema tale tiko mai kina na noda daunivosa o Vuniwai Paula Qereti. Ena mai wasea tiko o koya na nona vakadidike ena vuku ni vosa vakaserua. Au nuitaka ni o ni na sema mai na veitalanoa kei Paula Qereti ena 7 na kaloko ena bogi ni Siga Tabu. Kevaka e tiko eso e tiko na nodra taro me baleta na vosa vakaserua, se na vosa beka, se na veiwekani beka i Komave, se na veiwekani vaya i Korolevu, ke tiko so na nodra taro, ni qai vaitaroga, ni vakauta mai vei au na taro, au na qai vakauta vei Takovoula. Me na qai vakarautaka mai o koya na kena isau, me na qai mai tomana na nona veitalanoa o koya ena Siga Tabu, e? Au sa vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni taucoko, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, kila ni sa veimama qo na 9 mai Viti, so beka vei kemuni sa na gadreva mera sa na vakacegu, so beka qo ra so se yaqona tiko beka, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Keimami sa vakavinavinaka tiko yani na wekamuni ena veiyasai vuravura. Ena keimami sa rogoca tiko qo ni sa tadola tale na border ena yanuyanu o Viti Levu, ia tiko ga na vosa ga ni vakadre me da qaqarauni. Baleta ni se tiko voli ga na mate qo na COVID-19, e? Ke rawa ni da sota, da veimaliwai, da veimarautaki tiko, ia, au kerekere tiko ga yani vei keda me da qaqarauni. Baleta na mate qo se cawiri voli ga ena veiyasai vuravura. Ena sega tale ga ni na vakabekataki ni se tiko voli ga i Viti, sa gadrevi ga me da vakavakarau ena kena taqomaki na noda dui matavuvale. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara, eda na qai sota mai na 5 na kaloko ena yakavi ni mataka ena noda tomana tale tiko na noda veitalanoa ena yasana totoka o Serua. Sa vakamoce tiko yani, vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Taitusi Dradra na nomu gole mai me daru mai veitalanoa ena yakavi nikua. Vakamoce tiko yani na vuvale mai Makoi, ena vuku ni veiqaravi yaco tiko mai Makoi kei na vuvale mai Serua Yanuyanu. Ni moce, ni moce mada, moce mada tau. Vinaka vakalevu tau, moce. Vinaka, moce mada.